Í steypufrumskóinum á höfuðborgarsvæðinu býr dýr að nafni fyrsta árs laganemi eða Lex Anni Scolaris. Dýrinu svipar til Homo sapiens en skilur sig frá því á mörgum sviðum þar sem Lex Anni Scolaris á sér nánast ekkert félagslíf, eyðir flestum sínum stundum lærandi og stundar mök í mun minna magni en hinn venjulegi Homo sapiens. Þeir finnst oftast á stöðum eins og Þjóðarbókhlöðunni, Lesstofu Háskóla Íslands og einstöku sinnum er hægt að finna hann heima hjá sér. Hann getur verið afar styggur ef reynt er að eiga samskipti við hann meðan á lestri stendur og þá sérstaklega á vetrartímum þegar jól og áramót nálgast. Fyrir utan stjórnaráðu við fengið að því fréttir að tvítugur laganemi Matthías Vilhjónsson hafi fundið lausn á Æsefdeilinu og hann er búinn að vera hér á fundi inn í stjórnaráðinu og við bíðum eftir að hann kom út og þetta kemur hann það er sótt á öllum hóttum Hvað segja fréttir? Ég var bara að kynna þessa lausn fyrir ríkisstjórnina og hver er lausnin? Þetta er bara basic lögjöfnu Já, ok, það er bara basic lögjöfnun Segjum þetta gott og sendum aftur upp í skaftalið. Maðurinn er náttúrulega algjör snillingur. Það skiptir engu máli hvað gerist, Matti reddar því. Hann geti stjórnað hvort sem er Afganistan, Kína eða Bandaríkjunum, hverjum sem er. Matti, drullar út, ég þarf að vera að vinna með þessi ásáttið svo fólk getur skemmt sér orðið fullt. Blessað, Matti. Þurftu bara aðeins að nota skrifstofuna. Ásgeir. Stelpu, gangi ykkur vel í endurtektinni og munu að lögjafna þessu raunaða verkefni. Róbert var raunaður. Ok. Blessar. Getur þú komið til mín hérna upp á skrifstofu, smá fund. Ok, herru, ég að koma. Lesa. Ok, flott. Já, blessaður. Blessaður. Hérðu, fáðu sæti. Áttakaður. Hérna, takk fyrir að koma. Sko, það er engin auðveld leið fyrir mig að segja þér þetta, Matthías. Ég reyndi að fá þig á fund til mín fyrir en það, þú ert búin að vera gangandi út allan bæ og aðlega ánægðan er sjálfur þig ég er búin að heyra það sem bara búin að vera lögjafnandi út allt og gagn á lyktun hingað og þangað
Þannig er að ég sendi þér póst á HV-mailið um daginn. Ég meina, lesi enginn HV-mailið lengur. Það urðu víst mistök í tölvukerfinu. Og... það kom þarna fram að þú áttir að fá 9,5 en nýjan er ekki átt að gefa verið að neyni, þetta er því miður 0,5 sko. Þannig þú ert fallinn. F**k! Já, mér langar til þess að óska laganum um innilega til hamingju með daginn og óska um leið öllum góðra skemmtunar í kvöld. Bestu kveðið til Óra Tosso á laganum að Háskóla Íslands á þessu hátíðarkvöldi og mér var ráðlegt að segja ykkur að ganga hægt gleðina dyr en ég veit að þýðir ekkert að vera að ráðleikja háskólastúdentum þó að séu næstum 40 ár síðan að ég væri í þessari ágætu stofnun. Góða skemmtun!